Kapitan Inteng! Day, ada sumungad. Kasla ni Kwarog, mate. Oho, iso ayamot dayta. Ni Kwarog kat Moreno, kan medyo butyaw. Dayta ka nangisit mo. Isunsamot kag paisaw. Imbis mga agpaisaw. Ay, kunakon kat. Nakalagip asimang pet. Ay, maragsakan lakit din ni Inteng. Numaamuan na asimang pet ti kaanakan na. May makabigat yaw, napipintas nga ko kumare. Kunak no saan asika, ta medyo pimugot ka mga main, kan nakisayan pa tabutyong mau. Ay, nagkainara na kami, nana. Isu ang imisita ka kunayaw. Ayan ngay nga rodye pasarabom ka na kamay. Mangala kayo ditan ititinapay ka ng soft drink, tasyak timang bayad. Oh, maray, nangagmutimbaga na. Agunay ka na. Tapno di na ibabawi titinapay kan soft drink. Ay, nasaya at matada kan Kwarog. Tada ka no seminar ni Uncle mo ija Manila. Nya, pumanaw mo't ni Angkal. Win nga road. Ada ka no seminar da. Ay, kaslasyak nga roden ati in charge si barangay hawlantay. Ay, jay mo't kit di number 1 akagawad ti in charge. Ang may mayat mo't laeng no ada ka. Di kay da nagantay. Saktital kanyaw, tadi kay paayan. Good timing ti isasangpet mo. Saan na ka madanagan, tadakan. Ariglado antay. No problem. Si Mang Patmatan jay kaanakan ni Kapitan. Di ka di kwaraw, di kaya't mo sawad. At daya sa bali a kaanakan ni Kapitan. Awan sa balay. Kunak no gimuran, di nan kaya't umay pa'y dito kabildatan. Apay kumangay agumura. Kaadamo balay na dito'y kabildatan. Kunak ano na pan nakikabalay ti kabagyan na. Nabayag basit na din nagpakpakita kay. Damagam to day tano agkita kayaw. Sa bagay, nasa uni pare intay, nga dapapanan na. Kanayo naktumay tamapan, di barangay hall. Apay kumaamapan ka. Kat saan kamot nga opisyal. Agbalinak to nga opisyal, tuya. Tapno mapasamag day ta. Kanayo na, kamapan di jay. Mapan ka ka din ija barangay hall, Kwarog. Unantay, nabayag ajak napnapan ni Jay. Kunan ni tata badong amapan kanumot ni Jay. Taiso kano ti imbaga ni Uncle akumpare na. Ay, agpakalaing man nga tan ni pari badong ijay. Kasla kalalaingan tumanad. Nung lakit na tumulong iti trabaho ni Jay, baybayakaon. Angam no nakatugaw lang nga giman mandar, ay sabalin na saritahan day ta. Ay, paliiwom no tumulong. Ang no agpasalsale. Ay, saan yon ngay palubos ama pandita barangay hall? Wanantay, no kaya't mau, umay kamot iti barangay haul. Kabainda kamot siguro dagiti sadot ijay. Ay, saan mo't anasaya at akitaan, Kwarog. Gaputa siyak ti asawa ti kapitan. Siyak mo't agpakalaeng no awan ti kapitan. Anda ka numot umay abagya, kwarag. Nga raw, tatabadaw. Sa pa'y nung napigsa, kapilitan nga agibakwit dagiti bumarangay dito'y barangay haul. Sapay kumaat, sana dito ti pagnanday ta bagyaw. Nga raw, kasi dagiti babasit ti babalay na. Kan dagiti mula, madadahal no at dabagyaw. Sapay agunggon di balay may. Ang mga noy tayab tuki din ti angin. Napay nga minabinaybay nga gunggawn. Tinarimaan mo kumaa, uray awan pa'y bagyaw. Ay, un nga raw da. Ita, sumungsunga din, tinapig sa bagyaw. Maray, gumatangak man iti noodles kan sardinas. Sardinas kan noodles ka diti sidang niyo, maray. Imbag day ta, tano awan ti kuryente inton agbagyo. Uray saan ama iref, saan ama dadaan. Iwan ang agpaisaw. Narigat no sa kalagunay no adan to di bagyaw. Kasta nga ron ti aramid ti daduma. Di daam mo nga isagana dagiti masapsapul da no sumungag ti bagyo. Ay, nakamamak no kasta nga adda bagyaw.
Ay, win nga ron no muna kat awan pa'y ni Inteng. Sapay medyo mabayag ti seminar da. Ay sus pa daong, aggun-gun mo tanto'y balay ta. Ay, agsagana ka. Tamapantay di evacuation center dito barangay hall. Panawan ta to'y balay. Kasanon no adda umay kabayatan ti kawan ta. Kat alaan da ti alikamun ta. Kahit kasanungay numarba ti balay ta. Kahit mapandagan ka. Ah, Yun na may salakan ti biyag mo tuyang. Sakbay nga dali tali kamay. ay jak lakit di kayat ti mapandagan. Kayat ko pa'y ti agbiag. Iso nga ron dyan sa gana ka tamapantan. Nay, nagpigsan ti anay. Mabila nga ron tabirukok tay kaputay. Ay, itayab ti angin ti payaw. Kasanungay nga tanggi aso ken pusa ta. Ibulos ta idan na. Ito'y salakan da ti bagbagida. Saan tangay kulong? Puna tap no makataray damag. Umay tantula kitaan idan numalpas ti bagyaw. Matay may kayaw, tatabataw. Nadagpat patulong di tababa. Adukan mo ti magna adanom ije ayanda. Hinta nga ron tulungan idan na. Ibagata nga umay da dito evacuation center. Munta ta. O, ba't tindag iti kakadwa katahanaw? Kanda duma pa nga opisyal. Ay, awan pa'y serbi mo na kita nga opisyal. Nalpas na may ti butos kay. Isungawan da manay. Baring ano, may dahin ton madamdama. Ang mga noong kuko na tinaturog tamadama ti bagyo na. Malamin da. Sakripisyo da kumamat basit Ni Apo Diyos ti mang subalit itiban mugda. Imbag man ta imbay ka dito'y evacuation center, maribanang. Ay, umay ko kitaan. No anya ti maitulong ko kadagiti kakadwa nga adda dito. Ah, kasta ati kapitana. Aktibo no awan ni kapitan. Uray sa anak nga opisyal, Mare. Tumulong ak. Taday ta ti pagrebengan tayo iti pada at hao. Aywan amaray. Di mo maitulong ko kat ti agluto iti kanang dagiti adda dito evacuation center. Wen, Mare. Saan laeng matakwartawan no taraog ti maitulong, kadagiti agkasapulan, iti kakastoy apasamak. Wan nga rod maray. Sapay kumaa, tasaan anarba jay pinanawan mi abalay may. Ay naimbag matanda kayo dito, kapitana. Ay, wen. Tapno makitak mati sasaadan dagiti adda ditoy. Imbag ijay napanan ni Kapitan Inteng. Tasan una napigsa ti bagyo ijay. Ay, day tamot ti inyawag na itay bigat. Nakapsut ka no ti tudo ijay. Nagasgasat nga raw ti taga ijay. Tasan dauna dalapusan ti bagyaw. Ay, anya nga rugnay. Talaga akasta. Nay, umayon ti mangtad itirasyon. Kayo mat mangala itirasyon nyo. Ay, sige kapitana. Agyaman tayo. Tadamot lang rasyon tayo. Day, hape ngayon sukibot mo day tarasyon tayo. Tuyan. Tumagari ka dita. Di ka kaagyaman tadda itulin ka. Ay, saan ko apakaragsakan ti panangilimang mau iti taraon dagiti evacuees. Kontrabida ka talaga. Ay, di naman awagan iti kontrabida. Taos to, teramid ka. Sika, ti kontrabida. Tasan mo teramid mo. Adala may puslit ko a convict tadi kay kikan. Ay, ti saan lang Yung pagtatak ko na nakananda tayo libas mo. Amo ano di mo kaya't ngagpaysa? Bakit anto Mapanak biit iti balay may. Tainakman kita ang nagiti pusa kun aso may maray. Kat no nagpigsa ti tudo, Mare. Ay, sigurado ang mabasa ka. Agkaputi adamot kaputi nga intugot ko idi may kami kinibadong kaw. Maray, anya ngay day tadakkel nga insukibot mo. Kailangan mo na ba sa jacket may kinibadong ko da ito maray? Sige indakaw, agsubliak apaman amapakan ko ti pusa kun asumay. Na, kasla na dagsan ti awit ni Marituyan. Anya nga tangay dayjay. Natanawak dito'y tawa. Ang magmagna ni Marituyan itakalsada. Nakakaputi.
Napigsapay ti todo kan angin na. Ay sus, naigalis. Ay, naiwaris pati sardinas kada corned beef. Na, ay nagalasan. Kaya't kada sa unday taan na ngala iti rasyon dagiti evacuees. Ay una yan. Na, di matan tumakdar. Nasaktan sa hamat. Ay, masapol amapan ko ibagaday ti kanikaba daw nga. At dalakit di ija evacuation center. Ang ikaw, apayan ay, jak ba't makatakdiran, na ipakpaksamo namin kipatong ka. Ay, anay, ay, nagsakit. Ay, sus, agkaiwaris ang dagiti dilata sinabok ka. Ay, sinalbag. Ay, anay ko, nagsakit at alaga ti patong ka. Ay, nagligasin sa matan ito lang na. Ay, kasano pa'y itama pidot ko dagiti dilata na iwarais. Ay, anay ko, anay, ay nagsakitan. Si Kamot Mare, ay umunod ka. Nabagyo ka di matibalay mo. Ay, saan maray? Ayan ka din ni Kabadong. Ningamin marito yan. Naigalis di ta kalsada. Saan mo na makatakdar? No, apay mat namin arimwar kat nagpig sa titudo kan angin. Naiwaris pa'y dagiti imot na adilata. Anya, nangalangarod iti dilata arasyon dagiti evacuees. Iso siguro ang naigalis natin dadagsan ti awit na. Nakasabok ang magmag na. Iso aday jay, naigalis. Ay, unay matan ni Marito yan. Isugayang managawid, taday nyawid na. Hanggang naisagmakmat, tanaigalis di takalsada. Sige, tasapulan taman nga ron ni Pari Badong. Nunap napanan nakit di Nakakitaan ko nituyang ko ana igalais, maray. Iji kalsada, nakita ki di addaak iji tawa. Ay, imbaya ka dagos dito'y ayan mo No kasta, dapat ijay kalsada, nituyang ka. Wan, kas lang arod marigata na tumakdar. Ang mga nun nables ti patong na. Apay nga minarimwa, kinagpig sa tituda. No kasta, saan mo nga amu arimuar? Ay saan, maray? Mimbaga na kanya karumwan, ay kit saan ko pinalubusan na. Inka nga rodon kitaan. Ay, ang mga nuan yan tinapasama ken kwa na. Dito'y adagos ti mayak, idi nakita ka na igalay. Saan mo ka di amarik na titudo kinagay? Tapay na igalis ka rita. Ay, tulungan na ba daw? Naigalisak nga main. Apay nga mindagita dilata nga kaiwaraya. Ay, ang mukaw. Iawid mo kung madagiti ka, nindagiti evacuees. Iso nagawid ka. Ay, tulungan na kun atanay, malami na kaon. Nagsakit pa'y tipatong ko ang naisaltaw. Mala, kumpit ka. Kay subli ka di evacuation sintel. Ang mga nung nabasan to, nagtibalay. Kanay tayang tinadumay yero na. Kasanungay dagiti dilata ang naiwarais. Sayang. Ay, dagita dilata ti magagapaw. No apay ang naigalis ka. Kawalat di mo aramiday. Ay, kapidutom na rin Ay, umay kong to sublay. Kay sublik mo lang, evacuation sintel. Nagar-aramid ka, Marito yan. Apay nga min asinarakusok mo ti bagyaw. Gapo kadilaan, kadagiti dilata ayawid mo ko ma. Ay, iso nga ron, mare. Ita, masapol nga agpailo, takta na sakit ti patong ko ang naisaltag. Ay, saan kon nga ulitang tinaramit ka? Rumbang laeng, Mare. Saan arumbang nga alaam ti taraon para iti kaadwan? Ay, kasla saan ka amakaramraman no kasta ti aramid mo? Ay na toyang, maditi kastang aramid. No para iti kaadwan, saan mo alibasan ayawin? Nakababain ti kastang aramid. Sakbay na, kaya't may mga nakablaawan ni Madam Josie Bulaylay. Di tabo ng nagay ato. Ala sigay! Dedan, tinagibusan ti sabalipay aparang.
Dito'y drama tayo, Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junreb. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ay sos, nagbigsamot nga ungor ti tricycle day jayan. Ay, maturog ak pa'y kuma. Kanya pala ang tiuras. Akin tricycle day jay aya. Dagita tricycle driver dito paradaan na. Masapad da amapan aguray iti pasaheros da. Ngam nagpigsamot ti ungor jay tricycle da. Mapan ko man amuay na sino tagpapandar iti kasje kapig sa tricycle. Imbag man, tanasapa ka ng lukat, Maray. Ay na, kasano ajak manglukat anasapa, Maray. Kat nakariingak iti napigsa nga ungor ti tricycle. Nangagmamat gayam day jay, Maray. Apayasaan, kat nagasidag da ti tersinak di ta paradaan. Ay, huwin nga ron, Maray. Ang asino aya dyan nagpigsaan nagpaandar iti tricycle na. Ay, jak nga rod amaw. Naskan ang mabagbagaan. Tane, riingan namot amin akaaruba na. Anya tigatanga, Maray. Ay, kuaman, Maray. Kape. Agkapi akman iti nakasapsapa. Ay, baka paturog. Anya pa'y lang ti oras, Maray, nga makaturturog kan. Kano nagsapa kami anak kareengkin ni Badungkaw. Tay na, nagpigsa ti ungor jay tricycle di ta paradaan. Nangagmumat. Ay, wala maray, nagpigsa. No kasta, nasken ama-amuan tayo no asino ti agar arami di kasta. Napan nga rod nagdamag ni Badungkaw. Ay nasaya at matngarod no kasta. Kasarita na anasaya at dayday, no asino man dayta. Asino kada kayo dito iti napigsa iti paandar na iti tricycle na. Ay, sana siya, tata. Asino nga nga marangrang kami nga kakaruba. Andamaw. Diyak ka na'y bagbaga, tinagan na. Tapi ati mo ibaga. Agungat nga raw. Ibaga maangarod king kuha na. Tasaan na pabanarburan ti tricycle na iti parbangon. Ganugan naktupay. Ay nagluko na ito at haon no kasta. Sana kaya ti mabagbagaan. Sapayin na ungay. Dumanog la adagaws. Isano marangrangan kayo iti panang papaandar na iti tricycle na. Bayan nyo latang. Chip, may nagreklamo ni Tata Badong nito paradaan. Tapay ka now. Marangrangan na ka na no agpaandar kay iti tricycle mo iti bigbigat. Atula main, karkarwag tupay. Ay, nagturad kan, Chip. Talaga mo ta naturida ka. Talaga kaya't mo idaariingan. Bayam, taramidak dayta iti kadarabe. Takita mantilaing da. Ay nabanuga ka nagbangkag tuyang. Maturog tan. Asino kumatisaan anabannog ngay. Masapa man ay namaringin ton bigat. Ay, Kawan na, adon tumanan tinasken nga asikasol. ha? Ay, nagungurman niya tricycle ay. Na, ayawanon. Talagan sa mga iranrantanan. Talaga saan alas niya day tuyin na mapaspasama ka. Nananay, papanam ngay. Papan ko kasarita. No asino man day dya makadisturbo iti panaginan na. Nagmayat ti mga leeng. Chip, isaldang mo. Nagkunagan ka. Jak tupay na rin amin dagiti karuba. Lumayon ni Tata Badong. Kanya kumay tanumay. Ungtan na ka. Patasin na taungtak may. Hay! Agpakaturog kayo mit eh. Ay, ni Chip, sana siya. Hay, kwarag. Ha? Kasapulan mit maturag. Di mo mo't kumapaandarin iti nakapigpig sa rita motor mo ah. Kanya nga ikat day tamat ti kayat kong. Ah, Oh,
Kahit mati ko lang. Ay, Dinanugan kahit ma. awan ti baga kakasta, Kuaraw. Aglaban ta. Dinanugan no kahit ma. Oh. Ay, pulon. Ah, apay, Chip. Sikat yung gripper eh. Anya? Sige, tataba daw. No talaga mo't laing nga malalaki ka. Aglaban ta. Ay, diyak kaya ti gulaw, Kuaraw. Kaya't ka lang nga kasarita. Ta talaga makadisturbo ka. Nigayang kuwarog kinagpig sa tipaandar na. Wain, Kapitana. Iso. Kanayon nga ramidin na tikasta. Uray siyak, maririingak. Sapay sa anak kun ang makaturog, nukas dya ang makariingak itirabi eh. Kinasarita ni Tata Badong. Ngam imbis na denggan na ni Tata Badong. Kinarit na paikit di ang aglaban da. Nay, apay nga'y akasta ni kuwarog. Chip tanod ka nung amay. Ay, uray chip tanod. Saan ang mabalin nga aramidan na, tikay kayat na. Awan sa tideng denggan na pamagbaga, Kapitana. Kasanungay, baybay-an tayo latan, apuyatin na tayo ni Kwaraw. Ay, saan na mabalin Maribanang, anya ngay timakunam. Ay, anya nga'y timakunak. Awan mo't ngamin ni Enteg nga angkel na. Somro ti high blood ko, numapuyata na. Agsakit mo ti ulog. Isu ajak amot ibarbarya kadagiti aggatang. Ay, naungetak mo't numapuyata na. Ay sos, delikado nga rod, numapuyatan ka, Maribanang. Apanam, Chip. Awan mo't mararamid dito yung paradaan. Inakman pa andaran jay tricycle ka. Ay. Disturbo man na nagititaw. Awan nga rod maaramid. Makamo ka. May kaapulon. Duhata no kayat mao. Ay, hindi kaya, Chip. Kung tandak to, pa nagitibabakat. Sino nga babakay? Ni Kapitana nga eh. Ni natatuyang, kan kagawad ko nang. Bakit damat tayo? Inayon mo pwede tatilakay. Ni lakay ba daw? No kasto yung awan nararamid ay. Kaya't ko ti agaramid iti kalukwan. Ni pare inting ay maray. Ay, awan pa'y, pare. Ireklamo ko man ni Kuaraw. Amo konti reklamo. Nagpigsa nga agpandar iti tricycle na. Win nga rod. Awal lang at anti makaanawaking ko na. Ni Enteng ko mga rod. Kasla karkarwan na mga men. Ay, napudot ti ulok. Gapu iti manon arabi apan nakapuyat ko. Nangag mo maray. Mangrugi manin ni Kuaraw. Wan, nangag ko, pare. Paramidan na mo amin na nakikaya na. Day tamot nga rod tinadlaw ko. Awanay, saan yung nagsarteg? Abuso at talagan, day takanakan di parintay. Kuaraw, naumakan, nagpapandar. Naibusti gasolina to'y tricycle ka. Day taki nga men. Nangag mo matlang ti panagpandar ka, tataba daw. Dito, kasla ipasikat mo pa ya. Damdamagak lang met no nangag mo. Makaparinggor. Mayat tatno saan kayo makaturaw. Alerto kayo akanayaw. Si Kaki di ati agbalin nga alirtaw nga agaramid iti nasayat. So na puro kalukwan. Mayat nga raw, tapno makariing kayaw. Apay, talaga kating awan plano, masumardang iti dayta kalukwam, Kuaraw. Apay ko mapagsardangan nak, nagmayat tupay. Bayan naklang tataba daw. Inton maminsan, ikarkarok man iti agpandar iti napigsa. Antay, umayak man makipangan dito'y balayaw. Ay, wan adaw ti makandita kusina. Awan pa'y gayam ni Uncle Kaw. Ay, awan pa'y nga rod. Mayat, tapno maramid ko ti kayat kaw. Ay, kwarog, alaak da ito'y agundaway amang bagbagakan ka. Isardeng mo ti aramidem apanang paandar mo iti tricycle mo anakapigpigsa. Awan mo't ni Uncle Kaw. Ay, makaungatan dagiti tattao kan ka. Kunadalang mo't Di mo urayan asyak ti makaungat. Anya, sikat timang ungat kanya kantay. Apay ngagkatawa ka, sapay nagpigsa. Sana ka mamati ang makaungat ka kanya kantay. Apay kuma, asaan? Nilang matanggal ko ti kabalam nga ungtan. Ay, di ta ka nagbidok, kwarog.
Tinakman lay di kusina yung tinakman. Inawam to tinanganam, Chip, naggapo ka mo din na balay da uncle mo Apay, adna ni Kapitan. Napanak lang nakipangan. Mabalinak mo't lata amapan makipangan. Uray awan ni Uncle Kao. Nagmayatan mo kasta. Aw, kada ka din pa sa hiraos. Awan pa'y nga rog, Chip. Ay, lukas na. Agpandarak manan iti nakapigpigsa. Ay, ala ka. Isardang mo kumanay ta kalukwan, Chip. Abay, si kamot ti agnerbiyaos. Ag nerbyusak nga rod amountan. Ang mga ano, kadakadalindak na giti babakal. Ha? Kasano nga'y maray? Kasta kadilatan ni Kwaraw. Di man mariban ang tipagdamagam iti dayta. Pampanunutak nga rod. Awan pa'y mo't ni Kapitan. Bayam ani mariban ang timang ipamuspusan. Sige Agawid akman pa'y kukumaray. Na, di mo ko na mapan kaaglutaw. Nagsapa mo't ti panagluto maray. Mapandaakasan jay binilag natan ay makatudtudaw. Chip, panawan kan. Tauras sakit, marangrengan. Kunak man no kadwa ang nakditaw eh. Umay na kan kadwaan ni Kapitana. Ha? Nyantay? One Chip, ditan na pumano ako. Oy! Ay, antay. Agpaili ka day. Agkan ata itulog ka. Ay, sa anak na agpaili, Kwarog. Ninay. Apay ngay day tabalunat mo antay. Awan mo dito ni Uncle Kao. Ay, kunak matan anaungekak. No kastoy amapuy-puy ata. Oday ha, matimbaga makasta. Nalipata mon, Ay, awan mo't antay. Ah! Anay ko, antay. Apay binautak mo ito ni Tibalunay. Ay, Abusado kagayam! ay, husto nantay. Ay, padpada nakbutan kini Uncle Kao. Ay, saan aga po tawan ni Uncle Mau? Kat agaramid kalatan iti kalukwan no kayat mo. Ay, uwan nantay. Sumarte nga kaon. Nagsakit mo't gayam ti Mabalunay. Hoy, Badong! Agring kan! Aldawon! Heh, yunay mo day takapig sa tingiwa mo to yan. Ay, itay ka pa pukpuk kawan! Ngam di ka magreng, anya ti orasan! Kasla magkapig sa tiungor ti tricycle ni Kwaro, kundi tangiwa mo. Kayat mau tapig sa akpay, nga uray lamang agdagiti karo ba? Yunay kan, nakaliing akaon. Bumangon ka nga rudan! Wayne, bumangon akaon. Si Mardeng ni Kwaro ka nagpapandar iti napigsa. Ita, day tamang iiwat mo, ti simublan. Ay, Kwarong, sana gaputat chiftanod ka, kat abusado kan. Kat da kayo mat nanatoyang kantatabadong, saan kayo nga agbinukaw. Nasaysayaat, daytay nabanayad lata, apa nagsalita. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junred. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Umuwal kayo kadita, antay. Word, tada kayat ko agatangan, ijay ile. Intayo nga rodin Sak namin ti umuna apila dagiti tricycle. Kasta ka day. Sige, tain naklaalaan ti wallet ko. Bitbita kong ti basket yun, antay. Muna ako ni Jay ayan ti tricycle. Sige, taumayak mo tan, Kwarog. Si Kamet na ita, Kapitana. Ada banguna ka, Jim Kao. Pagsumbahan ti babakay. Nangaruna ka na tayo, senyor. Saan ka di anangin ti mabayadan iti gym mo? Ako na. Ikan ka iti discount mo at gayam kamait. Ay, agpanunutak pa'y gayam. Nay, apay nga agpanunot ka pa'y.
Maya, tagsumba, ta may kada kita bilbil di tatsanbaw. Pumintas ti figura ti bagay. Maikat nga tatibilbil ko no agsumba Kita anak anay, awan bilbil kaw. Sana kas ide ang nagdakkel ti boyong kaw. Saan ka di ako nam akaibang bangon mo iti gym mo? Iso nga imbangon ko ata, nakisumsumba ak iti gym ti sabalay. Di nakita ka pimintas ti figura ti bagay kay. Nangibangon ako na ti bukod ko adyem. Sa dino ngay day dya a gym mo? Ti umuna akad sa aran ti balay may. Nalawa na jay. Ta addain pa aramid kong extension na. Di mo ka di madmadlaw ang manipod awan ni Kapitan. Kanayon arumwar ni Maribanang. Kasano ko maamakita kit kanayon nakmo ti jay banggad. Kayat ko amaamuan, no papapanan ni Maribanang no kasjay arumwar. Ay, di ka kit imbay timulong iti banggad. Day takit ka arubating kasipsiputan ay. Maintriga ak nga rod, no apaya kanayon arumwar ni Maribanang. Nabaybayagan ako marim ni Maribanang tuyang. Pagduwa-duwaan pa lang, may. Manipod ngamin awan ni Kapitan. Isumit ti kanayon na nga irurwar. Nakitam ka din, no rinwarmanan ni Maribanang, Maray. Ha, apay ka day maray. Ada ka di ibagam kan kwa na? Awan mo kiday, ngam di mo ka di madlaw. Akanayon mo ten arumwar. Anya kumangay. Kwarta na matigas-gastusan na arumwar. Ngam idi adda ni Kapitan. Saan mo akanayon arumwar? Ita siguro nga awan ni Kapitan ti panakasango na arumwar, maray. Ay, sos, nagkapoy kamot iti obserbasyonan, Maray. Anya ka di tinaobserbaram ako na maray. Ang mga noatap mo laang day takon ko na. Ay, jak pa'y nagkamalay iti obserbasyon, Marikwanang. Nagrigat mo't gayam ti agsumba. Ay, jak masursurutan. Kasta lang iti damaw, ngaminton masanay ka. Makibansag kan tumay kadag iti daduma. Sa bagay, agdadamo akpay mo't lakit di Inton makasuro ka, birbiro kem taon ti agsumba. Masikuran kanton iti balayaw no awan ko Ay, nangro na ita taawan ni Inteng. Naparan ka din ni Kapitan kaya Ay, napanda nag-seminar ije Manila, kadagiti kakadwa na akakapitan. kaya't masawan, agmay saka iti balayaw. Adda ka anakan ni Inteng akad kadwak. Ang mapanmot ije balay na, tadamot bukod na balay. Mabayag ka din ni Kapitan iti Manila. Kuna damot ide, adwa a Domingo ti seminar da. Tuyang, apay hindi mo madlaw. Adumakdak ti buyong. Wano bilbil mau. Tanakurang ka iti ehersisyaw. Mangipakita dayta, asanak pa'y amabisbisinan. Nung nakuto nga, ibagada nakurang tikang kanag. Ngam naalas akitain ti buyungan. Nang runa no awan lang harudan ti patong na. Nagdakkel mo ti buyong na. Akasking ka. At nagalas. Di ka man, kasla mo umayat ti figura tabagay. Ay, sana kabutyaw tuyang. Takanayo na kami nagtrabaho. Sana ka nakailad lang. Kay, tanya nga ron ti kayat mo ama pasamak kita. Ay, katumay ka mo tagpalingit hijay pangkat. Kasla mo ngamin nagdagsin ti bagay. Huwin atag bitbitin mo ti buyong maun. Nagsarot ka mo kami nga gwatwat. Sapay nagrawit kamay. Kanayon ka matarumrumwarantay. At ka di aramido mi jerwar. Agsumsumba akwarog. Ay, no amok ton, dituyak ton balay nga agsumba. Ay, mayat tapagling-eten nak, kat mayat tirik nak kalpasan ti panagling-et ko. Ay, isumad lagay ang mapumimpintas ti figura yawan tay. Ha? Sana kas kininana tuyang nga nagdadakkel ti buyong na. Saan mo adil-dil lawan? Nang runa, no dengdenggen na. Tamasair mo't Saan nga ta madadagan itikas di abagina? Ay, saan siguro Mayat siguro ti panagkita na itikas jay abagina. Angam no siyak,
Ay, madanagan ak no kas giant ti bagek. Dinilaw ko iti naminsan. Ngam ko na nakitdain, adi pa ka no madanagan ti aking bagay. Sakit ka na ti madanagan. Nakitam ka din ni Maribanang itay Maray. Apay ka day, Maray. Saan kumot ngamin asipsiputan ni Maribanang? Kunam lano teenager ang nagkaus itay. Naka-shorts, naka-medyas iti inggana iti tumeng ken naka-rubber shoes. Dakos ka day. Di namot siguro tinakaw na di akawis na. Kontrabida ka talaga. Baak ka mga main, iso at di ka makauawat. Ha? Asino nga tatisaan na makaaw-awat, Maray? Dilawam amin a panagkawos ti tao. Ibagbagak lang matipod na. Kumaano tinakaw na kan katinsuot na taysaw dilawam, saan mo't nga raw? Ay, pumanawak man langan. Sana ko na gumatang, baak. Naa, Apay nakaida ka dita, kital daway. Ay, nasakit ti ulo kun baro kong kau. Maulawak pa yan. Ha? Apay ngay. Bala, tagpilisak. Taipan ka man langan iti doktor. Matayak ka din ba daw? Mga sawa ka kadip ay no awanak taon. Ayunay kan. Saan man natila pang panunutan? Saan ka pa'y amatay? Pag ko naamag, asa anak pa'y amatay. Nalipatam ka din, tay ko na titagalaw. Ang masamang damaw, mahirap mamatay. Ay salbag ka. Si kansamot timang patay kanyak. Gapoy ti day tangay bagbagam. Malat sa gana kakidin, tabapantay di ospital. Apayan tataba daw. Anya tinapasama kininanatuyang. Salsal labahin niyo, mate. Ay, tulungan nakman ko araw. Nagdagsin mo ni Nana Matuyan. Ay, talaga nadagsain. Tanaglukmag nga, main. Iwan nga ron ko araw. Ay. Ibaga ka saan unay nga agpalukmag. Ngam sa bali mga ngamin tisungbat na. Alang raw dahin. Ilugan tan iti tricycle ka. Op. Ay na, nagligat at sumulat ka ni tiruangan ti tricycle. Nagdakkel to mga ngamin ti bagina. Pala, iduruntan nga isilsil iti tricycle tataba daw. Ayan na ikaw. imbag tadakan ko araw. Nakitak mo't nga inlogan mo ni Marituyang. Kaslapot marigatan amag na. Sinalabay ni Kabadong. Marigatan ka nung maumangis. Kung maulaw ka na o kagawad. Anya nga taaya ti sakit na. Apay ang maulaw kan marigatan nga umangas. Damag tayong tukin ni Tata Badong. Pinanawak namin iday di ospital. Pakibagam man ka ni Maribanang. Tain ka man sa rungkaran iji ospital ni Marituyang. Sige, ibaga ka pa man na sumangpangit. Napanan na kaday. Kanayon samat nga minarumwar. Agsusuro nga agsumba kagawad. Inton amuna ka nun ti agsumba. Ije ka nun balay dati pagsumbaan na. Isumot lagayam ako na ni Marituyang anakita na anak ka shorts. Tagsumsumba mo't gayam. Impan mi kinitatabadong ni Nanatuyang ije ospital antay. Kuna ni kagawad amapanyo ka nung sarungkaran. Apa yan? Anya tinapasama ka ni Marituyang? Marigatan ka nung nga umangas. Kung maululaw ka na. Ay, inakman nga ron ija ayan ni Marikwanang. Awisak tamapan kami ija ospital. Unantay, kunaknoan niya ti mapasama kita kininanatuyang. Sa pa'y nagdagsan ta naglukmagmat nga main. Apay, saan ka di amakapag na? Masapol nga da pagkaputan na, antay. Marigatan itay ni Tata Badong. Iso ang nagpatulong kanya. Saan mo't asigod akas jay ti bagi ni Marituyang? Apay mutan, taitakot naglukmag. Nagrawat ka nung amain ko na ni Tata Badong. Kan kanayon na nakailad. Isumot lagayam Nakurang ti panagwatwat na nukas jay. Mare, kumusta kan? Anya ka di tinapasamak? Ay, high blood ka no, Maray. Kan kolesterol ka no. Idi imbaga ni Kwarog nga inyagda ka ditoy.
Imay kami adagos ka ni Marikwanang. Apay nga ta nag-high blood akmutin, Maray. Ay, masapul nga minti pa nag-diet, kan pa nag-exercise, tapno maliklikan ti kolesterol. Iso asyakat agsursuro ak nga agsumba dito ilay. Into nalainga kon nga agsumba, ijaya kon balay nga agsumba. Ah, iso akanayon karumwar, Maray. Word, Mare. Ala, inton maimbagan ka, umay kanto ija balay, ta isuro ka nga agsumba, tapno mawat-wat ka mo. Nasingpay, dagiti ko kumaren. May ta kasi narungkaran na dagos. Wan nga rod ba dong? Ay, sumba magayam ti umayan ni Maribanang dito'y ilay. Ngam narugit, ti panunod mo. Gusto akaday. Apay kumaan narugit ako nambag. Saan ka diya sa balit ti atap mo? No apay akanayo na rumwar ni Maribanang. Ah, ay kwa, mas daawak lang amain, no apay akanayo na rumrumwar. Naitakit salon at mo itatinto na rin. Saan kita ti mangsipsipot iti kaaruban no niya tararamidin da. Malawunang. Tung palam ti ko na ti doktor ah. Maday, ti kanayo na nakailad. Agwat-wat kamay. Itatandatan dito'y balay. Agilad ka di pa'y teramidan. Saanon, jakpay kayat ti tumangan iti barsa nga. Agwat-wat akong badong, umay katulungan iti bangkag. Manipod simadot ka ngagtrabaho. Nagbalin mo takas labalinan ti bagay. Iso na nga taon ti kolesterol mo. Ay, saan mat gayam an apintas no awan ehersisyo ti bagay. Wala, tasan ka magagilingay. Adaya magkastaan, nagrawat kin naglayang amaturaw. Saan nga rudan? Agwat-wat akon. Gumatangak man iti tinapay, Maray. Nakakalugong kamot iti payabyab. Papanam. Surutek man ni badong ko ijay bangkag, tapno agling utak mo. Itaman pay. Sigod kat sadot ka amang tulong ka ni Badong Mau. Saan gayam anasaya at itdun ti pulos asaan agtrabaho, Maray. May mayat mutlaeng no addabasit pa kakumikuman, tapno saan ama kolesterol. Ita kadila ang nga amom dayta. Ah, amo ka, ngam saan kumit apinatay, saan ko ngay naramay. Dayta tay kunadan nga amom ngam nakurang iti aplikasyon. Wan sa Maray, nang nangagaw, ngam saan ko ngay kang kanaw. Malatay gagatang nga rudang tay nakaon, Maray. Nay, simurot ka mo dito'y banggag tuyang. Una, tagwat-watak mo. Ay ni Maribanang akanayon nga agsumba, ka nagmayaten ti pamagina. Uray saan ka nga agsumba, no kanayon mo't ang mawat-wat ti bagay iti trabaho. Maliklikan mo't ti taba, iti unag ti bagay. Iso nga ita, sana kun akanayon nga agilad. Saan mo gayam anasayat? Una, at adda makaala kay ti sakit, numangan maturog laing ti amaw. Amo, apay nga inabak naktisadot ken rawot kaw. Iso ang nagbali na kakaslabali na. Agpalingat ka agpalingay, tapno mabawasan day tataba. Nay, Mare, naka-shorts ka mat abig-bigat. Nagjogging ak ngamin itay, Maray. Di magasakla ang agimatang iti kape ken tinapay. Ah, ay, no ka na yun akasta. Awan pa panan no di maikat day tabuyong mo, Mare. Ikagumaak, Maray. Mariknak ket lumag-an ti bagay no agjogging ak. Win tamabawasan titaba di tabagin. Una, jak mo't ipalubos ngagtultuloy akas labalin na to'y bagay. Ay narigatan. Mangted gayam iti sakit ti kinasadaw. Kung saan gayam anasaya at timangan, maturog laeng ako na ni Badong Kaw. Pudnot ako na nanatoyang, madi ti pulos nga awan ehersisyo na. Ag ehersisyo, tapag sayatan ti saluna. Ala sigay! Didan tinagdibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan
Danteng. Insura para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Jun Red. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Na, kung naklakit day no asino dyan nakatugaw dito isang wanan ti Tersinak, si kamot gayam ka ba daw? Nagladaw kamot din namang lukat, Maray. Anyat oras ay, nangaton di inay. Napanak pa'y ngamin iji barangay hall. Itayak pa dito'y, Maray. Ay, kasta aya. Ay, pasensyakan Anya ngamin ay atigatangam. Kunak aya gumatangat. Saan ka gumatang? Umaya lagis tambay mo dito'y tersinam. Sapay nagsapa ka ako nam. Umay kalagaya magistambay. Apay, awan trabahom iji bangkag mau. Apo, naimatan marituyang. Si kamatan tinakabaklay iti aradaw. Katanya ngay nga rod maray. Ay, ni badong mo tirumbang amang bagkat iti dayta. Ay na, awan, jak manen amaw no sa dino tinapanan na. Jak mo no nagtamtambayan na manen. Ay, nagadulang arudan nga istambay dito barangay tayo. Mainayon pa'y dayta, abadong mo. Tidakes na maray. No awan kwarta na, siyak ti pagdawatan na. Anya, ay unay mo't daytan. Si kapay mo't akakaasi nga agtrab-trabaho ti pagdawatan na iti kwarta. Si kalang arudan tawan ar-aramiden na. Di ka pa'y makaluto mag iti kanenta. Ay, sa ukalasaw dita. Siyak pa'y laang magtimapan mangayaw. Agsungrog kan aglutaw. Ay, gagangay na nagagat kagayam nga asawa. Kasi ka, numero unaw asa daw. Ay, tuyang, ika naman kidi iti kwarta. Na, kunakon ka, dumawat ka manun iti kwarta. Igatan ko lang iti sigarilyaw. Ayawan kwarta. Ikan na ko niya. Saan ka na kay Kat? Sige ka. Dito'y samat tersenam ti ayuyang ni Pari Badong, Maray. Ay, na, masapsapa nga umayagistambay. Ay, imbes kumamat amapan natulungan ni Marituyang. Sa dutmet nga road, Ay, kaasimat ni Marituyang nga agbagbagkat iti aradaw. makitkitak pa'y ang iso ti agbalseg. Ay, saan arumbang nga irwam na akasta ni Pari Badong? Ay, jakman amo ka ni Marituyang. Tabaybayan namot ni Kabadong akasta. Ay, anya nga iti araramidan ni Pari Badong dito'y tersenam, no kasta nga umay agis istambay dito'y. Kita ni Maribanang ang magmag na Maray. Apay ni Maribanang. Medyo agpilay-pilay mo, Teng. Ay, nasakit ka nung amin di sa na. Bakit mo ngaminan, Maray? Ni Kwaraw, di mo lang makasasawan. Lumakay mo, Teng. Na, ay unay kan. Tila madmadlaw mau. Kat makikita gaya mida. Manipod dito'y tersinam. Makita. Ay, agmalmalem ka manan nga adda dito Tersina. Ay, yawan maaramid ko ngamin, Maray. Iswa, dituyak palaeng. Nagado ti mabalin mo nga aramida, no kaya't mo ti agtrabaho. Masaduta man lang, Maray. Bayaman ituyang ka, ti mga ramid ka na kita. Kakaisuna kapigpigsan na. Istoryahan na kamat ni Tata Badong ni Tatersina ni Kagawad ko anang, chik. Nga nga iti istoryain na may papankanyak. Baro ka pa'y kanaw, hanggang lumakay kan. Tila sasawan mo't ni Tata Badong. Saan namat nga rod amadilaw ti bagina. Nga agis istambay latan ti aramidan na. Inal daw ang makitkita kay Gisakot Tersina ni Kagawad ko anang. Dilawan na pa yamin na lumabas Kitwang, si kanto pa'y asaan alumablabas. Kada ka lang dito paradaan, dilawan na kapay. Ada ibagakan ka, Mare. Saan ka kumaama sa air? Anya dayta, Maray. Dilawan na ka ni Kabadong. Dayta ka nung amin pa nagpilay-pilay mo.
Ay, day tantay kunakit. No kastang awan ar-aramiden na, tila dildillawin nahan. Ay na, amin sa lumabas ni takalsada kad dilawon na. Apay, saan na amadlaw iti bagina nga istambay? Naumaakpay kid di namang kitkita kan kwa na. Inaldaw iti tersinak. Imbag kumamot no gumatang. Maibawal ko mga binti agistambay dito'y barangay tayo. Kaya't ko kumangaron nga ibawal ti panagistambay da dito'y tersinak, maray. Ay, alwadam kit di marikwanan. Taamangan no si kanto matidilawan ni Pari Badaw. Chip, awan matlat pasahero sa Wingaraw, napanan nga ta dagiti pasahiraos. mapantapay ag merienda iti tersina ni kagawad ko na ang chip. Una, pagururayan iti pasahiraos. Eksakto, taawan ni tatabarong ijay. Mala, pintang harudang. Imbag man kagawad, tasan nga may nag-istambay dito itirsinam ni Tata Badaw. Imbag nga ro daawan. Saan mi akayat ti umay dito, inoabda ni tatabarong kagawad. Ay, nadlaw kumot day ta. Mabutang dagiti tattao nga umay ditoy. No adda ditoy ni kabadaw. Kasanaw, tilag-dil-dilaw iti aglabas ter aramiden na. Kat no dinilaw ng tupa ni Chip Kwarog. Ay, uray ni Antimbanang, dinilaw ni kabadaw. Mamuan laday ta ni Uncle Kao. Sigurado nga agungay. Ay, di mo latan ibagbaga. Tapno saan nga agunget. Nay, ni mo nanatuyang na magmag na. Kasimot ni Nana Tuyang. Uko din na tinuang da naggapo di tabangkag da kini Tata Badaw. Nakangis-ngisitan, nga po iti pan nakabilbilag na iti inay. Sino tinangisay? Ha? Da ka gayam di tatatabadang. Minsamod tuyang ko ti pag-isistoryaan niya. Inugbagami lang mo ti makitkita may. Saan nyo kasi istoryaan ni tuyang kaw? No saan nyo akayat ti gulaw? Naa. Sos, delikadong Chip. Si Kantupay, dilawom amin a tao a lumabas. Uniraw. Nung ninanatuyang ti madilaw, kastaw na arurod mau. Ay, makaungot ka talagan ko ng tumay. Diyak kayat adildilawin nyo ni tuyang kaw. Diyak kayat apag-istoryaan nyo, ha? Napan kami man langan iti paradaan. Intan Rigaw. Uwan Chip, mapantaman lang pasaran. Kasjay gayan ti ugali ni kabadong, maray. Apay aya, Maray. Naglaing amang dilaw iti sabali a tao. Ngam no nituyang nati madilaw, kagura na. Aya, ay, madi ano kasta? Dilawon na amin a tao. Ngam saan na akayat nga adamang dilaw kan nituyang na. Amom ti kunana dito tersina. Gulo ka no adamang dildilaw kan nituyang na. Kaya't naasawen, makiapa no adamang dilaw kanituyang na. Liniklikan lakta na kwarog Isudan ti madayo kan kwa Ay, rumbeng lang ti kasta nga inaramid da, Maray. Tamadimot nututupan da ti kas kan ni Pari Badong alaklakaya Daman ni bagaking ka tuyang. Ay, saan ka disturbo? Mapanak sumakdo iti paglutaw. Saan ka man na lumabas-labas di takalsada? Na, apaya paritan nak, sa dinungay ti pagnaak. Ay, kit manglikaw ka Di pa'y ka nagadayon, numanglikaw akpay di takaruutan. Yang ngarod ka ta pag-iistoryaan da ka dagiti tattawa makakita king ka. Ay, katbay istoryaan dalat ti kaya da nga istoryaan. Ay, diyak kayat. Apay, anya ti bagbagada. Kaasi ka kanaw amang ukob di tinuang ta. Kag pudnumag, imbes ko mga min asika ti mga ramid iti dayta. Siya klamin nun. Kasita, siya manan ti mapansubak daw. Kalpasan na, agluto tupay lang. Ay, agsao ka manay. Makauman na dinggan. Ay, dayta lamangan ti amom nga ramidan. Anya? O, kitaam ni Marito yang maray. Agsaksak dumat di tagripo da. Gap-gapo na pa ijibang kagda. Ay, kaasimot, jay kumarita. Isula amin nun ti agtrab-trabaho. Saan mo't nga rod atulungan ni kabadong? Tingamin aramidem, intun sumarunong nga umay agistambay dito ni Pari Badong. Ibagam, abawalan ti agistambay dito tersenam. Ay na, makauma, maray.
Sapay jak kayat adengdenggen di panang dilaw na kadagiti tao ang makita na lumabas. Talaga ang madiadenggan dagiti negative nga ibagbagana. Sapay customer ko dagi jay. Ay, jak mo't kayat nga istoryaan ida ni Kabadong. Ay, talaga amaday, Marikwanang. Dakas ti mga istorya iti pada a tao nang runa no saan mo't ngagpaiso. Ay, aldaw na. Apay. Ay, kanya nga apay. Anya ti umay mo aramidan dito tersinak. Si kamot, Mari. Tas kalagdadamang. Umaya nga gistambay, ah. Bawalan ti umay agistambay dito tersinak. Ay, bawal ay. Nagkuna. Siya! Ay, di ka managso iti customer, ay. Di mo aya mabasa day ta impaskil ko ang nagdakkel ang nakasurat. Oh. Ha? Bawal ti agistambay ditoy. Ha? Apay, bawal? Basta bawal. Ape, di mo mapantulungan ni Marituyang di tabang kagyaw. Ay, masaduta nga ron ngagbangkag, Maray. Gapo iti day ta kinasadot mo. Saanan nga umay makis-istorya kanyak ni Marituyang. Uwin ata mapan nga ron agtrabaho. Kat si Kamot, day talagis tambay ti ammom nga aramidan. Inaldaw ka nga daritoy. Ay, no di mo kaya nga gistambayan dito'y tersinam sa laing. Apay, dito'y lang ay ati mabalik na pagistambayan. Nagadulita. Itahan man no asino day ta sumungat alakay. Ha? Nimot tatabadong. Anyang tapi umay na aramidan diti paradaan. Yanda siguro papanan na ah. Tatabadaw! Sa dino ti papanam. Ada ay amit papanakwaraw. Umaya lang magistambay. Dito'y paradaan niya. Nay, mabalin ayamat agistambay diti paradaan, Jake. Iparit mi ta sino man nga umayagis tamba dito'y paradaan may tatabadaw. Asino ti mga iparparay? Na kami amay na driver, tata. Ay, Iswasan ka mabalin nga umayagis tambay dito'y. kasla kayo malasinsi. Namatamang iparparay, Mike. Agmulta ka no ipilit mo. Uy, Nagtrabaho ka tatabadaw. Imbis nga agis tambay ka. diyak nga ron ka tagtrabaho ta makabannaw. Ad na mabanog ka ano, agis-istambay ka lang. Ay, sanak man nasuruan, Rigor. Ha? Asino kayo maamang isuro kanya ngay? Lakaya na ka. Makaparurod da, Mike. Kunamlano asino da amang iparparit ti lugar na pagistambayan da tao. Ay, awanan ba daw? Awanan ti lugar para kadagiti istambay akasken ka. Ay, agsardeng ka man to yan. Anya ter aramidam dito'y balay. Saan ka di arumbang nga da kay di bangkag itanga oras? Ay, naumakaw. Siya lamin nun. Si kamutan na. Nya, ay naglastog ka namang ibaon kanya. Siyak mutan ti agistambay. Tanabanuga kon nga inaldaw ngagtrab-trabahaw. Nita, amumitan ti sumong bata. Makitketam detoy. Binalsig, mate. Ay, ananong day ta binalsig? No di mo kaya't amalmaluan ka iti dayto a binalsay. Ingkag trabahaw. Ay, kuha to yan. Mabalay nga iton bigat taon. Itan! Apay nga ipabigat mo pa lang. Itan kunakan ka. Ay, uwi ng tuyang. Inakaon. Ay, nagungit ka mo itin tuyang. Marikwana! Ha! Nasayaat mo tamang lukat kan. Ay, unay kan maray, makapakigtot ka maut. Apay ang nakigtot ka. Ay, jak nga mininamnama asika ti makitak ita. Ta, ni badong ko ti makitam. Ayan na nga, ni badong mo. Bayam ngagtrabaho maray. Siyak man mo't ita ti agistambay. Ay, medyo nabayag mo't apanawon asa anak-anak inistorya kada kayo kin ni Maribanang. Oh, anya ngay ti latest ita maray. Lakwan nakbutin ay ti sardinas kin bugo ang maray. Apay akas lagap apura ka. Kat kagap-gapom iji bangkag. Ay, nagluto ak pa'y ngamin maray. Ungtan nak ni tuyang kaw, sa pa'y naungay no mabiseng. Ay, kastaya. Kat no nagtugtugaw laeng mat dito'y tersinak itay. Huwag nga raw, di nakmutin kaya't atulungan. Baligtad kayawn. Si kamatan ti agtrab-trabaho ita, kat ni Marituyang matan ti agis-istambay. Ngala, ano sam, tanagumuma kamot idi anagis-istambay. Ay, nanatuyang kanta tabadong.
Saan adakas tisag paminsan nga gistambay, ngam nasaysaya at no agtinulong kayo iti trabaho. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Pucloy. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junred. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.